Namo Gyanatimandasya Gyananjana Chakrumitam Jana Tasme Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobishtam Stavidamena Bhutala Swayam Rupam Kadamayam Dadati Sapadantikam Bandeham Sri Guru Sijuta Padakamalam Sri Guru Vaishnavanscha Sri Rupam Sagar Jatam Sahagana Raghunatham Vitantam Sajibam Sahadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Sri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Sri Visakha Vitamscha Namo Vishnu Vada Krishna Krishna Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharane Nirvishesh Sunyamati Vachante Satarene Namo Mahodayane Krishna Prema Pradayate Krishna Krishna Chaitanya Namne Gauratiše Namo Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namaste Tapta Kanchana Gaurangi Radha Vrindavaneshwari Vishwavanu Sute Devi Pranamami Hari Priya Panchakalpataruvascha Krupasa Vachapati Dana Pavana Vaishnava Bhyo Namo Namo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Srivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare. Are they? Okay. See, first is righteous. Our work should be, here I am going to tell you just now, how you can make your profession holy. Work is worship, we say, no? How to make your work worship. First, you should endeavor to engage in righteous work, which means certain occupations actually involve exploitation or violence or dishonesty. Like, for example, some companies are producing cigarettes or liquor. Some of them are involved in making machines for killing the cows, or some are slaughterhouses. So we have to check whether the company for which I am working is not involving in any kind of exploitation or violence or dishonesty. You may say that, oh, Prabhu, that way, everywhere there is dishonesty nowadays. Still, nevertheless, there are some companies, you know the name of the company and their activity, you know it's exploitation. Those things we can avoid. And therefore, the work जे राइचियसनेस आमे केमते आमे जो जहा कुछ करूचे आम जहा किछ कार्य करूचे कर्म करूचे ताको केमते पवित्र करि परिबा लोक माने कहंती ना जे काम ही पूजा ओडिया रे कहंती काम ही पूजा आपण जहा किछ काम करछन ताको केमते ये करिवे आपनकर पवित्र करि परिबे किंतु बहुत सारा ये करछंती देखो बहुत सारा कंपनी अच्छी आपन देखो से ये कर सिगरेट तैयारी करछंती सिगरेट तैयारी करछंती सेटा सब बहुत ये काम एटा भलो काम नुहे आ बहुत सारा जो कंपनी अच्छी से माने से आम काम करिया उचित नुहे आ बहुत सारा कंपनी से कहछन कंसई खाना बहुत सारा स्लॉटर हाउस माने कंसई खाना रे गाय को हत्या करवा ये करिया सब कुछ से सब काम करछंती से ये रो जे काम करिया अनुचित आउ आमे केमती काम करिया द्वारा हमर काम को केमती जो कार्य कर जाऊ केमती पवित्र करि परिया से विषय रे हमें ये करिया उचित सपोज आपण कोन सिगरेट ये करछंती जा किछि करछन सिगरेट खाउछंती जा आपण जे देखंतु आपण से कंपनी द्वारा ही आपण जानि परिबे जे सेटा होउछु आपनकर जे भलो कंपनी ना खराब कंपनी अब कंपनी नाम द्वारा ही आपण जानि परिबे सेही भली भाव रे आपण देखंतु ये जदि आपण कर देखंतु आपण वर्तमान इंटरनेट रे भी बहुत सारा अच्छी कंपनी अछि जे सेने सब ये करछंती मांस नॉन वेज सब बिक्री करछंती आपण कंपनी द्वारा ही जानि परिबे आपण सेहि जई आपण जो सब कंपनी रे या सब नॉन वेज काम और गैम्बलिंग और ये हो जो इंटॉक्सिकेशन इलिसिट सेक्स जेटा सब काम कर सेटा सब दूर रे रहबा दूर रहले कोन होबो हमर जहा सब काम करजे देखो सब काम रे किछि ना किछि दोष अछि बट ये सब काम रे दूर रे रहबा उचित that we take should not be tainted by some fault or imperfection. Of course, every work has some fault or imperfection, but we should try to accept a career that will be honorable, and we should avoid taking bribe and involving in any kind of cheating
One should honorably earn. Because if we don't honorably earn, we can't live peacefully. We'll be in tension. So the righteous type of job. And the second thing, ପ୍ରଭୁ ଯେ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ସବୁବେଳେ ଆପଣ ଯାହା କିଛି କାମ କରିଛନ୍ତି ସେଟା ସବୁ ଆପଣଙ୍କୁ ପବିତ୍ର ହବା ଦରକାର। ପବିତ୍ର ମାନେ କି ଆପଣ ମାନେ ସମ୍ମାନ ଥିବା ଦରକାର। ଆଉ ତାପରେ ଆପଣଙ୍କ ଅନରାରୀ ରହିବା ଦରକାର। ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ବ୍ରାଇବେରୀ ମାନେ ଲାଞ୍ଚ ନବା ଦରକାର ନାହିଁ। ଲାଞ୍ଚ ନବା ଅନୁଚିତ। ଲାଞ୍ଚ ନବା କଣ କହନ୍ତି ଆପଣ ଯଦି ଆପଣ ଲାଞ୍ଚ ନେବେ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ ମାନେ ଆମ ଶାନ୍ତିମୟ ଜୀବନ ଯାପନ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। ଆପଣ ଯଦି ଲାଞ୍ଚ ନେବେ ଲୋକଙ୍କଠୁ ଆପଣ ଶାନ୍ତିମୟ ଜୀବନ ଯାପନ କରିପାରିବେ ନାହିଁ। ସେଇଥିପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର ଆପଣ ଯାହା କିଛି କାମ କରୁଛନ୍ତି ସେଟା ସବୁ ଆପଣ ପବିତ୍ର ଭାବରେ କାମ କଲେ ଆପଣ ବହୁତ ବଢିଆ ଆପଣଙ୍କ ଭକ୍ତିର ଆପଣ ଲାଗିପାରିବେ ଓ ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନଟା ବହୁତ ଶାନ୍ତିମୟ ହବ। the results, we can dedicate the fruit of our work to God. Those fruits come in the form of remuneration, knowledge, expertise, skills, influence in any particular field, which means if you have some talent, you can offer the talent also in service to God. Like somebody can make a nice PowerPoint, somebody can make a poster, somebody may be expert in some particular field. Like if you are a chartered accountant, you can help the temple accounts department, isn't it? If you are getting retired, then you can come and help the temple in our book distribution department. Especially we need retired people who can actually take the responsibility of various departments in the temple. So brahmacharis can go out and distribute books and go for preaching. So we are looking for many retired devotees. Both husband and wife, they can take a house close to the temple. Morning they can come, take prasad in the temple, and they take darshan of the deities, take part in all the morning program, and daytime they can enter service. All day they can spend in the temple, they can make temple like their home. And then ପ୍ରଭୁ କହୁଛନ୍ତି କଣ ନା ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ଆପଣ ଇଏକୁ ଆପଣ ଯାହା କିଛି ସବୁ କିଛି କାମର ଆପଣ ଅର୍ଜନ କରିଛନ୍ତି ମାନେ କିଛି ଆପଣଙ୍କର ଯାହା କିଛି ଆପଣଙ୍କ ମାସିକ ଆୟ ହଉଛି ମାସିକ ଆୟରୁ ଆପଣ ମାନେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଦେବା ଉଚିତ। ଭଗବାନଙ୍କୁ ଦେବା ଦ୍ୱାରା ଆପଣଙ୍କର ସେଟା ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ଇଏ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର ଆୟଟା ଆପଣଙ୍କୁ ପବିତ୍ର କରେ। ଆପଣଙ୍କ ଯାହା ଇଏ କରିବେ ଆପଣଙ୍କର ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଯାହା ମନିଟାକୁ ସେଟା ଆପଣଙ୍କର ପ୍ୟୁରିଫାଇ କରେ। ଆଉ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ବହୁତ ସାରା ଆପଣଙ୍କର ମାସିକ ଆୟ ଦେଇପାରିବେ। ଆପଣଙ୍କର ନଲେଜ ଯାହା ଅଛି ନଲେଜ ଆପଣ ଦେଇପାରିବେ। ଆପଣଙ୍କର ସ୍କିଲ୍ ଯାହା ଅଛି ସ୍କିଲ୍ ମାନେ ଦକ୍ଷତା ଯାହା ଅଛି ଆପଣ ଦେଇପାରିବେ। ଆପଣଙ୍କ ଯଦି ଶ୍ରମ କିଛି ଆପଣଙ୍କ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଦେଇପାରିବେ। ଆପଣଙ୍କ ସିଏ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋଟେ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ସେ ଉଦାହରଣ ଦଉଥିଲେ ଯେ ସେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଯଦି ଆପଣ ଗୋଟେ ଚାର୍ଟାର୍ଡ ଆକାଉଣ୍ଟ ଅଛନ୍ତି ଆପଣ କିଛି ଚାର୍ଟାର୍ଡ ଆପଣ ଜାଣନ୍ତି ଆପଣ ମନ୍ଦିରର ଆକାଉଣ୍ଟ ବିଷୟରେ ଆପଣ ଜାଣିପାରିବେ ଆପଣ କରିପାରିବେ। ଆଉ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆପଣଙ୍କର ଯଦି ଆଉ କିଛି ଆପଣଙ୍କର ଦକ୍ଷତା ଥିବ ସେ ଅନୁସାରେ ଆପଣଙ୍କ ମନ୍ଦିରକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିପାରିବେ। ସେ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦଉଛନ୍ତି ଯେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଯଦି ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ରିଟାୟାର୍ଡ ଅଛନ୍ତି ରିଟାୟାର୍ଡ ପର୍ସନ ଅଛନ୍ତି ଯଦି ଆପଣ ମନ୍ଦିର ପାଖରେ ଆପଣ ଇଏ ନେଇପାରିବେ ଘର ନେଇପାରିବେ ମନ୍ଦିରକୁ ଆସିକି ଆପଣ ସେବା ପୁସ୍ତକ ବିତରଣ ପାଇଁ ଯାଇପାରିବେ। ପୁସ୍ତକ ବିତରଣ ଗଲେ ଆପଣ ବ୍ରହ୍ମଚାରୀ ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି ଟେମ୍ପଲ ମନ୍ଦିରରେ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ପ୍ରିଚିଂ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରଚାର ପାଇଁ ସେ ବାହାରେ ଯାଇପାରିବେ। ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆପଣ ଯଦି ଯେତେ ଆପଣ ଯେତେ ମନ୍ଦିରରେ ଆପଣଙ୍କୁ କନେକ୍ଟ ହେବେ ସହଯୋଗ କରିବେ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କ ଯାହା ସବୁ ଅଛି କାମଟାକୁ ଯୋଉ କାର୍ଯ୍ୟଟାକୁ ସେଟା ପବିତ୍ର ହେଇଯିବ। night they can go back to home, just next to the temple. In this way, vanaprasthas can make their retired life very successful. And till one is retired, say 25 to 50 is the age of responsibility. One has to beget children and raise the children in Krishna consciousness. But after 50 children are grown up, then one can devote more time to Krishna. Yeah. And they can also give contributions. Actually, the money that we earn, we should not use it, all of it, for our own enjoyment. Because money means Lakshmi. Lakshmi is whose property? Krishna's property. So we can take our quota, but we also should engage some money in Lord's service by offering a donation for Krishna's services. And that will purify.
କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଯାହା ସବୁ ଆମେ ଇଏ କରୁଛେ ଆପଣ ଧନ ଉପାର୍ଜନ କରୁଛେ ସେଟା ସବୁ ଭଗବାନଙ୍କର ଇଏ କରିବା ଉଚିତ ଭଗବାନଙ୍କର ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବା ଉଚିତ ଆମେ ସବୁ ଯାହା ସବୁ ଧନ ଉପାର୍ଜନ କରୁଛେ ଆମେ ଆମ ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ତୃପ୍ତି ପାଇଁ ଧନ ଇଏ ଧନ ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବା ଅନୁଚିତ ଆଉ ଯାହା ସବୁ କିନ୍ତୁ ଧନର କାହାର ଅଛି ମନିର ଜିନିଷଟା ଆମେ ଓଡିଆରେ ବି କହୁ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଲକ୍ଷ୍ମୀ କାହାର ଅଛି ନାରାୟଣ ନାରାୟଣଙ୍କର ନାରାୟଣ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ହଉଛି ଲକ୍ଷ୍ମୀ ସବୁବେଳେ ନାରାୟଣ ସେବାରେ ଅଛନ୍ତି ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆମର ସବୁ ଯାହା ଆମେ ସବୁ ଧନ ଉପାର୍ଜନ କରୁଛେ ଯାହା ସବୁ କରୁଛେ ତାହା ନାରାୟଣଙ୍କ ସେବାରେ ଇଏ କରିବା ଉଚିତ ଆମେ ଆମ ପାଇଁ ଯେତିକି ଦରକାର ଅଛି ଆପଣ ଯେତିକି ଦରକାର ଅଛି ମିନିମମ୍ ଯେତିକି ଦରକାର ଅଛି ସେତିକି ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବା ଉଚିତ ଆଉ ଯାହା ସବୁ ଅଧିକା ଅଛି ତାହା ଭଗବାନଙ୍କ ସେବାରେ କରିବା ଉଚିତ as in elevators. Just like for brahmacharis, the sense control is stressed. Similarly, for grihasthas, the charity is stressed. Thirdly, remembrance of the Lord. ସେ ଆଉ ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ ଇଏ କରିଛନ୍ତି ଯଦି ଆପଣ ସେଗୁଡା ସବୁ କରିବେ ଧନ ଉପାର୍ଜନ ଇଏ କରିବେ ଧନ ଉପାର୍ଜନ କରିକି ଆପଣଙ୍କର ଯଦି ଭଗବାନଙ୍କ ସେବାରେ ଲଗେଇବେ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଅପଲିଫ୍ଟମେଣ୍ଟ ହେଇଯିବ ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଇଏ ଆପଣଙ୍କର କଣ ଅପଲିଫ୍ଟମେଣ୍ଟ ମାନେ ଆପଣଙ୍କର ଗୋଟେ ଉପର ସ୍ଥାନକୁ ଆପଣ ପଳେଇ ଯିବେ ଆପଣ ନିମ୍ନ ସ୍ଥାନ ନା ଉପର ସ୍ଥାନକୁ ଉପର ପାଇବାକୁ ଆପଣ ଚାଲିଯିବେ ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି ସବୁକିଛି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଗବାନଙ୍କ ଇଏର ଲଗାଉଛନ୍ତି ସେବାରେ ଲଗାଉଛନ୍ତି ଆଉ ତାପରେ କଣ କଣ କହୁଛନ୍ତି ନା ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ବ୍ରହ୍ମଚାରୀର ତାଙ୍କର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ହଉଛି ତାଙ୍କର ଇନ୍ଦ୍ରିୟକ ସଂଯମ କରିବା ବ୍ରହ୍ମଚାରୀ ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ହଉଛି ଇନ୍ଦ୍ରିୟକ ସଂଯମ କରିବା ତ ସେଇଭଳି ଭାବରେ ଆପଣ ଯେଉଁମାନେ ଗୃହସ୍ଥ ଅଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ବାନପ୍ରସ୍ଥ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କର କର୍ତ୍ତବ୍ୟ ହଉଛି ଯେ ସେମାନେ ଯେ ଦାନ କରିବା ଉଚିତ ଭଗବାନଙ୍କୁ ଦାନ କରିବା ଉଚିତ We should know that, just like boy and girl, they are attracted to each other, they remember. Similarly, in spiritual life, oh, sorry. Here it is there. Okay. Yeah. So, we should make a conscious effort to remember Krishna. For example, you can keep devotional pictures on your desk, or in your computer screen, or in your mobile. And also, while doing the work, you can always think that, whatever daily duty I'm doing this duty. Like Prabhupada says, a devotee of the Lord does not work for the factory, or he has no connection with the factory or the members or workers in the factory. His connection is with the Lord. He thinks that I am a soul, part and parcel of Krishna, and I have to earn my livelihood. I have to go to company, and he earns and gives a part of the earning for Lord's service also. Even if the company is thinking how to make my company workers come close to Krishna, I will invite them for the programs. In this way, with the due care and attention, it is possible for us to work for the Lord. Okay. ଆଉ ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଯେଉଁଠି ସବୁ କାମ ଇଏ କରୁଛନ୍ତି ସବୁ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି ଯାହା ସବୁ ଆପଣଙ୍କର ରହୁଛନ୍ତି ସେ ପାରିପାର୍ଶ୍ୱିକରେ ଆପଣ କିଛି ଭଗବାନଙ୍କର ଫଟୋ ରଖିପାରିବେ ଆପଣଙ୍କ ଯୋଉ ଟେବୁଲରେ ବସୁଛନ୍ତି ସେଠି ଆପଣ କିଛି ଫଟୋ ରଖିପାରିବେ ଆପଣଙ୍କର ଦର୍ଶନ କରିପାରିବେ ରଖିକି ଆପଣଙ୍କର ସେ ଆପଣଙ୍କ ଯୋଉ ଆପଣଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି ସେ ବାତାବରଣଟାକୁ ଆପଣ ବହୁତ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ବନେଇ ପାରିବେ ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ଯଦି ଯାହା ସବୁ କମ୍ପାନୀରେ କାମ କରୁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ସେ କମ୍ପାନୀର କାମ କରୁଛନ୍ତି ଆଉ କମ୍ପାନୀ ପାଇଁ କାମ କରୁନାହାନ୍ତି ସେ କଣ ଭାବିବା ଅଛି ଯେ ମୁଁ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ପାଇଁ କାମ କରୁଛି ଯାହା ସବୁ ଇନକମ କରିବି ଯାହା ସବୁ ଧନ ଉପାର୍ଜନ କରିବି ତା କୃଷ୍ଣଙ୍କ ରେ ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବା ଉଚିତ ଆଉ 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 କଣ ଭାବିବା ଉଚିତ ଯେ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣଙ୍କର ମୁଁ ଯାହା ସବୁ କାମ କରୁଛୁ କୃଷ୍ଣଙ୍କ ପାଇଁ କାମ କରୁଛୁ ଯାହା ସବୁ ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବି କୃଷ୍ଣଙ୍କ ପାଇଁ ସେବା କରିବି ଆଉ ଗୋଟେ କଣ ଦେଖିବା ଉଚିତ ନା ଯଦି ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ଯୋଉ ସବୁ ଅଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ
ସାଙ୍ଗସାଥି ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ କାମ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ କେମିତି ଚେଷ୍ଟା କରିବେ ଯେ ଆପଣଙ୍କୁ ଭଗବାନଙ୍କର ଆଉ ଟିକେ ନିକଟତମ ଯିବା ପାଇଁ ସବୁବେଳେ ଚେଷ୍ଟା କରିବେ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କରିବ ତାଙ୍କ ପାଇଁ କୃଷ୍ଣ କଥା କରିବ ତାଙ୍କ ପାଇଁ କୀର୍ତ୍ତନ କରିବ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ପୁସ୍ତକ ବିତରଣ କରିବ ତାଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରସାଦ କିଛି ପ୍ରୋଗ୍ରାମ କରିକି ଆରେଞ୍ଜ ଦେବା ପାଇଁ ସବୁବେଳେ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ଉଚିତ। Okay, how to transform our home into a temple and make a beautiful altar like, see here, I wanted to show you, Lord Krishna in Dwaraka had 5 prominent queens and total of 16,108 queens. Although he was living in very gorgeous palaces like this, the beauty of Lord Krishna is he was an ideal householder and he's setting an example for all the householders. Here you see, in one of the palaces Narada saw Lord Krishna was performing a yajna. In another palace he was sitting and talking to Rukmini. In another palace he was swinging in a jhula with one of the queens. Another palace he was doing morning meditation on himself. In another palace he was sitting on the horseback and practicing sword fighting. ଦେଖନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଇଏ ଦଉଛନ୍ତି ଉଦାହରଣ ଦଉଛନ୍ତି। କୃଷ୍ଣ କଣ କରୁଥିଲେ ନା ସେ ତାଙ୍କ ଦ୍ୱାରକାରେ ତାଙ୍କର 16,108 ତାଙ୍କର ଯୋଉ ରାଣୀ ଥିଲେ ସେ ରାଣୀଙ୍କର ତାଙ୍କୁ 16,108 ଆପଣଙ୍କର ରାଜମହଲ ବନାଇଥିଲେ ରାଜପ୍ରସାଦ ବନାଇଥିଲେ ସେ ରାଜପ୍ରସାଦ ବନାଇଥିଲେ ରାଜପ୍ରସାଦରେ କଣ କରୁଥିଲେ ନା ଦେଖନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ନାରଦ ମୁନି ଦର୍ଶନ କରିବା ପାଇଁ ଆସିଲେ ସେ ଦେଖିଲେ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେ ଆପଣ ଇଏ କୃଷ୍ଣ ଯଜ୍ଞ କରୁଛନ୍ତି କେଠି ରୁକ୍ମିଣୀଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା କରୁଛନ୍ତି ଆଉ ଜଣେ କେଠି ଦଳି ଝୁଲୁଛନ୍ତି ଆଉ କେତେବେଳେ ଇଏ ମେଡିଟେସନ ଧ୍ୟାନ କରୁଛନ୍ତି କେତେବେଳେ ଆପଣ ଯୁଦ୍ଧ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହଉଛନ୍ତି। So Narada was amazed. Lord Krishna exactly lives like a householder in each of the houses, performing his household duties. And Lord said, my dear Narada, I am the propounder of all religious principles for grihasthas, and I am the practitioner, and I am the enforcer of all these teachings. So I myself set an example to teach grihasthas how they should rise early in the morning and do all their duties. He was giving charity of cows to Brahmanas in one of the palaces. So from Lord himself we can learn. So we can establish an altar and offer bhoga regularly. ସେ ଯେତେବେଳେ ନାରଦ ଆସିକି ଇଏ ଦ୍ୱାରକାର ଦେଖିଲେ ଯେ ଏତେ ସବୁ ଭଗବାନ ସବୁ କରିଛନ୍ତି ସେ ଆଶ୍ଚର୍ଯ୍ୟଚକିତ ହୋଇଗଲେ। ସେତେବେଳେ ସେ କୃଷ୍ଣଙ୍କୁ ପଚାରିଲେ ସେ କହିଲେ ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଗୋଟେ ହଉଛି ବୈଦିକ ସଂସ୍କୃତିର ଗୋଟେ ଇଏ ସ୍ଥାପନ କରେ ଆଉ ମୁଁ ଯଦି ଆପଣ ଯଦି ସେଟା ଯଦି ପାଳନ ନ କରିବି ତାହେଲେ ବୈଦିକ ସଂସ୍କୃତିର ଯୋଉ ସବୁ ଅଛି ସେଟା ସବୁ ଧ୍ୱଂସ ଲୋପ ପାଇଯିବ। ସେଥିପାଇଁ ସିଏ କୃଷ୍ଣ ନିଜେ ହିଁ ସେ ସବୁ କରୁଥିଲେ କାହାକୁ ଦାନ ଦବା କାହାକୁ କୃଷ୍ଣ ଇଏ କରିବା ଇଏ ଯଜ୍ଞ କରିବା ସବୁ ନିଜେ ହିଁ କରୁଥିଲେ। And offer arati and invite the family members to participate. Here is a sample altar I have given you. Radha Krishna deities. Then we have Gaur Nitai. And below you have the Guru Parampara. And the Goswamis are there. And then right side we have Nrsimhadev. And left side we have Lord Chaitanya Mahaprabhu and his other 4 associates. So this is a typical altar that grihasthas can make in their home. I will be giving ପ୍ରଭୁଜୀ ଦେଖାଉଛନ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେ ଇଏ କରୁଛନ୍ତି ଆଇ ଥିଙ୍କ ଇଏ ଆପଣଙ୍କୁ ପ୍ରାୟ ଇଏ ଅନ୍ତତି ପ୍ରଭୁ ଦେଇଥିବେ ସେମିତି ଇଏ ଅଲ୍ଟର ଗୌରନୀତାରେ ଅଛି ତାପରେ ଆପଣଙ୍କ ରାଧାକୃଷ୍ଣ ଅଛି ତାର ଗୁରୁ ପରମ୍ପରା ଅଛି ନରସିଂହଦେବ ଅଛନ୍ତି ପଞ୍ଚତତ୍ଵ ଅଛନ୍ତି ସେଗୁଡା ସବୁ ଆପଣଙ୍କର ଅଲ୍ଟରରେ ଆପଣଙ୍କର ରଖିବା ଉଚିତ ଗୃହସ୍ଥ ମାନେ ରଖିବା ଉଚିତ ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ କାର୍ଯ୍ୟ ଯୋଉଠି କରୁଛନ୍ତି ସେଇଠି ରଖିବା ଉଚିତ ଆଉ ଆପଣ ସେଟାକୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଆପଣଙ୍କ ଇଏ ପୂଜା କରିବା ଉଚିତ। Giving this PPT to you, so it will be available for all of you to access. Okay, you can go through it. So after making the altar at home, you can offer simple arati with agarbatti and with flower and a ghee lamp. And if you want to know all this procedure, it's easily learnable from a book called Beginner's Guide to Krishna Consciousness. In any ISKCON temple you will get. So you can take help of that book, and you will learn how to offer bhoga, your food that you cook, how to offer an arati,
and you can invite the family members to participate. A family that prays together stays together. A family that dances together advances together. So in this way, yeah, it has a powerful effect. And ଯେ କହୁଥିଲେ ପ୍ରଥମେ ତ ଆପଣଙ୍କର ଅଲ୍ଟର ଘରର ଭଗବାନଙ୍କ ବେଦୀ ତିଆରି କରିବା ଅଛି। ବେଦୀ ତିଆରି କରିବା ପରେ କ'ଣ କରିବା ଉଚିତ, ତାକୁ ଆପଣଙ୍କର ପୂଜା କରିବା ଉଚିତ। ପୂଜା କଲେ ସରିଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରସାଦ ଭୋଗ ଆପଣଙ୍କର ଭଗବାନଙ୍କୁ ଅଫର କରିବା ଉଚିତ। ଭୋଗ ଅଫର ଇଏ କରେ ଅର୍ପଣ କଲା ପରେ ତାହେଲେ ଆପଣ ଭଗବାନଙ୍କର ପ୍ରସାଦ ସେବନ କରିବା ଉଚିତ। ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଯାହା ସବୁ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଇଏ ବଣ୍ଟନ କରିବା ଉଚିତ। ଏଇ ସବୁ ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ସବୁ ଅଛି ନା, ଆପଣ ଯେ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ନା, ଆଉ ଇସ୍କନ ପ୍ରତ୍ୟେକ ସେଣ୍ଟରରେ ଗୋଟେ ବୁକ୍ ଅଛି, ସେଟା ହଉଛି ବିଗିନିଙ୍ଗସ୍ ଟୁ କୃଷ୍ଣ କନସିୟସନେସ୍। ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରାଥମିକତା ଯାହା ସବୁ ଅଛି ଆପଣ ସବୁ ଜାଣିପାରିବେ। ସେ ଗୋଟେ ବୁକ୍ ଅଛି, ସେଟାର ଆପଣ ସବୁ କିଛି ଜାଣିପାରିବେ। see, yeah, family that prays together stays together, as said. Otherwise, when there is no prayer, the members of the family become. ସେ ଗୋଟେ ଇଏ ଅଛି ଫ୍ୟାମିଲି ପ୍ରେସ୍ ଟୁଗେଦର ଷ୍ଟେ ଟୁଗେଦର। ପ୍ରେସ୍ ଟୁଗେଦର ମିନ୍ସ ଯେଉଁମାନେ ସବୁ ଆମ ଫ୍ୟାମିଲିର ମିଶିକି ଯଦି ଆପଣ ପ୍ରାର୍ଥନା ଭଗବାନଙ୍କୁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରନ୍ତି, ସେ ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ ଇଏ ଏକାଠି ହେଇକି ରହିପାରନ୍ତି। ଆଉ ଯୋଉ ଫ୍ୟାମିଲିର ପରିବାରର ଆପଣଙ୍କର ଇଏ କରିକି ରୁହନ୍ତି, ଡ୍ୟାନ୍ସ କରନ୍ତି, ନୃତ୍ୟ କରନ୍ତି, ସବୁ ଭଗବାନ ପାଇଁ ଡ୍ୟାନ୍ସ କରନ୍ତି, ନୃତ୍ୟ କରନ୍ତି, ସେମାନେ ଆପଣଙ୍କ ସ୍ପିରିଚୁଆଲ ଲାଇଫର ଇଏ କରନ୍ତି, ଉନ୍ନତି କରନ୍ତି। ଫ୍ୟାମିଲି ହୁ ପ୍ରେସ୍ ଟୁଗେଦର ଷ୍ଟେଜ୍ ଟୁଗେଦର, ଫ୍ୟାମିଲି ହୁ ଡ୍ୟାନ୍ସ ଟୁଗେଦର advance together. Inimical to each other, and they fight, and it ends up in divorce. Here it is said 80% of the marriages in America enter into divorce 3 years. They say they don't have stable family. If they come together and do Krishna conscious morning program, there will be unity between all. And the children also get impacted, affected, because they actually are like a wet cement. If you put up a nice Arati program at home, children will dance, play mridangam, and they will develop very positive vibrations. ସେ କହୁଛନ୍ତି ଆମେରିକାର 80% ଯୋଉ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ଫ୍ୟାମିଲି ସେମାନେ ସବୁ ଡାଇଭର୍ସ ହେଇଯାଉଛୁ। କାହିଁକି ନା ସେମାନେ କିଛି ଆପଣଙ୍କ ବୈଦିକ ଇଏର ପାଳନ କରୁନାହାନ୍ତି। ଲାଷ୍ଟ 3 ଇୟର 80% ଇଏ କରିଛନ୍ତି। ଆପଣ ଯଦି ଘରେ ଆପଣ ଯଦି କରିବେ, ଏସବୁ ସବୁ କରିବେ, ତାହେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଫ୍ୟାମିଲିର ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ଯାହା ସବୁ ଅଛନ୍ତି, ପିଲାମାନେ ଅଛନ୍ତି, ସେମାନେ ମୃଦଙ୍ଗ କରିବେ, କରତାଳ ବଜାଇବେ, ତାପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ନିଜେ ନିଜେ ଗାଇବେ। ତାହେଲେ ଏଇଭଳି କଲେ ଆପଣଙ୍କ ଯୋଉ ଯାହା ସବୁ ରହିଛି, ଯୋଉଠି ରହିଛନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କ ସେ ବାତାବରଣଟା ଆପଣଙ୍କର ବହୁତ ଇଏ ହବ, ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ହେଇଯିବ। That was very important to establish temple at home. How do we protect ourselves from all activities? From becoming mechanical, we should do sadhana regularly. Yeah. Here you will see how Krishna was welcomed in Dwaraka with lamps, beautiful lamps and flowers. Dwarkavasis welcomed him. ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଦ୍ୱାରକାବାସୀକୁ ଇଏ କୃଷ୍ଣକୁ କେମିତି ଦ୍ୱାରକାବାସୀ ଆପଣଙ୍କର ସ୍ୱାଗତ କରିଥିଲେ। ସେ ଲ୍ୟାମ୍ପ ଦେଇଥିଲେ, ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ଭୋଗ ଅର୍ପଣ କରିଥିଲେ, ତାର ପୁଷ୍ପ ଅର୍ପଣ କରିଥିଲେ, ଚାମର ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଇଥିଲେ, ପୁଷ୍ପ ଇଏ ବର୍ଷା କରିଥିଲେ, ଉପରୁ ଆପଣଙ୍କର ଇଏ କରିଥିଲେ, ବର୍ଷା କରିଥିଲେ, ପୁଷ୍ପ ବର୍ଷା କରିଥିଲେ। See, they are offering Arati lamp. In this way, we also should do at home. We should welcome the Lord, offer him lamp, and offer him flowers, offer him agarbatti, offer bhoga like this to him. And this way, our home will become a temple. See, the small boy, on a rainy day, he is holding an umbrella for Lord Vittala. With so much affection. So actually, this Vittala is not the temple deity. This is actually made of fiber. They on the way to Vittal Rukmani temple, you will see, they also sell these portraits of Vittal. But this boy felt, oh, Lord is standing on a rainy day without an umbrella, so he's going and giving umbrella. You see his seva bhav. So we also in our life, ସେ ଦେଖନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯୋଉ ପିକ୍ଚର ଅଛି, ପିକ୍ଚରରେ ସେ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ନା, ଦେଖୁଛନ୍ତି ଆଉ ସେ ଛୋଟ ପିଲାର କେମିତି ସେବା ଭାବ ସେ କହୁଛନ୍ତି। ଦେଖନ୍ତୁ ଇଏ ସେ ଏଇଠି ହୁଏ ଯୋଉ ପଣ୍ଡରପୁର ଏଇଠି ପାଖରେ ଅଛି, ପଣ୍ଡରପୁର
ପାଖରେ ଅଛି ସେଇଠି ସେ ଆମେ ଯାଆନ୍ତି ଯେତେବେଳେ ସେ ଆପଣଙ୍କର ଭଗବାନଙ୍କର ମନ୍ଦିରର ମୂର୍ତ୍ତି ନୁହେଁ ଇଏ ମନ୍ଦିରର ବିଗ୍ରହ ନୁହେଁ ଇଏ ହଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଯୋଉ ରାସ୍ତାର ଯୋଉ ଇଏର ଅଛି ଯେ ପଟରେର ଯୋଉ ଅଛି ମିନ୍ସ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ଲାଷ୍ଟିକର ଯୋଉ କୌଣସି ଇଏ ମୂର୍ତ୍ତି ଅଛି ସେ ବାଟ ସିଏ ଦେଖନ୍ତୁ ବର୍ଷା ହଉଛି ତ ବାହାରେ ରଖା ହେଇଛି ସିଏ କେମିତି ଆପଣ ଛତା ଦେଇକି ଦେଖଉଛୁ ଏସବୁ ଆପଣଙ୍କ ଯୋଉ ସେବା ଭାବ ବିଷୟରେ ସେ ପ୍ରଭୁଜୀ Purpose of having a temple at home is to cultivate seva bhav, service attitude. When we develop this kind of innocent service attitude to the Lord, Lord's heart is moved, and then the grace of Lord comes in our life, and we become blissful in life. So ସେ କହୁଛନ୍ତି ଆମେ କାହିଁକି ଭଗବାନଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କର ଘରେ ଭଗବାନଙ୍କୁ ରଖିବା ଯାହା କିଛି କରିବା କାହିଁକି କରିବା ନାଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଆପଣଙ୍କର ସେବା ଭାବ ଭଗବାନ ଇଏ କୁ ବଢିବ ଭଗବାନ ପ୍ରତି ବଢିବ ଆପଣଙ୍କ ଯଦି ସେବା ଭାବ ଯେତିକି ଭଗବାନ ପ୍ରତି ବଢିବ ଆପଣଙ୍କର ଭଗବାନଙ୍କର ଯୋଉ କରୁଣା ଆପଣଙ୍କର ଉପରେ ପଡିବ କରୁଣା ଆପଣଙ୍କ ଉପରକୁ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର କରୁଣା ଆଶୀର୍ବାଦ ଆପଣଙ୍କ ଉପରକୁ ପଡିଲେ ଆପଣ ଭଗବାନ ପ୍ରତି ଆକୃଷ୍ଟ ହେବେ ଆଉ ଭଗବାନଙ୍କର ବହୁ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକର ଆପଣଙ୍କର ଉନ୍ନତି କରିପାରିବେ sadhana means the first thing in sadhana is the japa, which you all are doing. We should chant. Why we need to have the mala, japa mala? Because the touch gives us concentration and regulation. We know the count and everything we can keep. And the best time to chant is the early morning hours, Brahma Muhurtam. ସେ କହୁଥିଲେ ସାଧନା କରିବା ଅଛି ସାଧନା ହଉଛି ଜପ କରିବା ଅଛି ଜପ କରିବା ଅଛି ଜପ କରିବା ମାନେ ଇଏ କରିବା କଥା ଆପଣ ସବୁବେଳେ ବିଡ୍ ବେଗର ଆପଣ ଯାହା ସବୁ ଅଛି ବିଡ୍ରେ ଜପମାଳାରେ ଜପ କରିବା ହଉଛି ଜପମାଳାରେ ଆପଣ ଟଚ୍ କରିବେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର କନସେନ୍ଟ୍ରେସନ ବହୁତ ହେଇଯିବ ଆପଣ କନସେନ୍ଟ୍ରେସନ ଆର ରେଗୁଲେସନ ହବ ଆପଣ ଏଇ ଦୁଇଟା ହବ ଆପଣ ଯଦି ଜପମାଳାରେ କରିବେ ଆପଣଙ୍କର କନସେନ୍ଟ୍ରେସନ ଆପଣଙ୍କର କଣ ହବ କନସେନ୍ଟ୍ରେସନ ମାନେ ଆପଣ ଏକତ୍ରିତ ଆପଣଙ୍କ ମନ ହେଇଯିବ ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ରେଗୁଲେସନ ରେ ଆପଣ ଇଏ କରିପାରିବେ ଜପ କରିପାରିବେ ଆପଣଙ୍କର କେତେବେଳେ ଜପ କରିବା ଉଚିତ ନା ଆପଣଙ୍କର ଯେତେବେଳେ ବ୍ରହ୍ମ ମୁହୂର୍ତ୍ତ ଅଛି ସେଇ ସମୟରେ ଆପଣଙ୍କର ଜପ କରିବା ଉଚିତ 1 ଘଣ୍ଟା ପୂର୍ବରୁ ନା 1 ଘଣ୍ଟା ପୂର୍ବରୁ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଉଦୟ ହବାର 1 ଘଣ୍ଟା ପୂର୍ବରୁ ଯୋଉଟା ଅଛି ସେଟା ହଉଛି ବ୍ରହ୍ମ ମୁହୂର୍ତ୍ତ ସେଟା ହଉଛି ସବୁଠୁ ସ୍ପିରିଚୁଆଲ ଆଧ୍ୟାତ୍ମିକ ଇଏ ପାଳନ କରିବା ହଉଛି ସେଟା ପାଳନ କରିବା ପାଇଁ ସେଟା ହଉଛି ବେଷ୍ଟ ଟାଇମ ସବୁଠୁ ଉତ୍କୃଷ୍ଟ ଟାଇମ ହଉଛି ସକାଳେ ଆପଣଙ୍କର ପ୍ରାକ୍ଟିସ କରିବା ଉଚିତ You all have heard lecture on that before. Reading of the scriptures. So ABCD. Like here it's shown, association with saintly people. Regularly visit the temple, associate with devotees, and have a mentor guiding you. Life, it makes your spiritual life easy. And B for books, read Bhagavad Gita, which is mind elevating. And C for chanting Hare Krishna. Like this lady is a very big business lady. She's saying that whenever I find nervous when I chant, it's very calming because the nature of chanting is very calming. And diet is prasad. So by whatever we eat, Krishna says, whatever you eat, whatever you offer, if you offer it to me, he says that even killing of vegetables is also sinful because the plants also have life. But by offering it to Lord, he says that I will remove the sinful reactions from them. Otherwise we are eating sin, he says that in Bhagavad Gita. ତାପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ କହୁଛନ୍ତି ଏବିସିଡି କଣ ହଉଛି ନା କରିବା ଉଚିତ ଏବିସିଡି କଣ କରିବା ଆସୋସିଏସନ ମାନେ ଭକ୍ତଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ରହିବା ଉଚିତ ଆପଣଙ୍କର ଭକ୍ତଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ରହିକି ଆପଣଙ୍କୁ ଜପ କରିବା ଉଚିତ ଭକ୍ତ ସାଙ୍ଗରେ ଯୋଉ ପଢିବା ଅଛି ଉଚିତ ଆଉ ଆପଣଙ୍କର ପୁସ୍ତକ ଭଗବାନଙ୍କ ପୁସ୍ତକ ଗୀତା ଭାଗବତମ ପଢିବା ଉଚିତ ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ଭଗବାନଙ୍କ ଇଏ ଭକ୍ତଙ୍କ ସାଙ୍ଗରେ ଆପଣଙ୍କର ଶ୍ରବଣ କରିବା ଉଚିତ ବି ହଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଯାହା ସବୁ ଅଛି ଭଗବତ ଗୀତା ତାପରେ ଆପଣଙ୍କର ଭାଗବତମ ସେଟା ସବୁ ପଠନ କରିବା ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ କରିବା ଉଚିତ ତାର ସି କଣ ହଉଛି ଚାଣ୍ଟିଂ ମାନେ ହଉଛି ଜପ କରିବା ବହୁତ ଇଏ ସେଟା ଆପଣଙ୍କର ଅନିବାର୍ଯ୍ୟ ଅଟେ ସବୁଦିନ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ଆପଣଙ୍କର ଜପ କରିବା ଉଚିତ ଆଉ ଡି ମିନ୍ସ ଡାଏଟ
डायट मीन्स आपनकर खाद्य खाद्य केमती करिया दरकार आपण सब भेज खाद्य करिया दरकार आपनकर जे देखंतु आपण जदि भी आपण कोनोसी पनिपरिया खाउचंती जहा सब खाउचंती सेडा भी आपण देखंतु तो गछ को काटी खाउचंती जहा किछि खाउचंती सेडा सब आपण को भी ये करचंती हत्या करचंती बट सेडा आपनकर कृष्ण को अर्पण करिया द्वारा और कृष्ण को अर्पण करिया द्वारा सेडा सब प्यूरिफिकेशन हो जाउछ सेडा सब पवित्र हो जाउछ और कृष्ण भी कहचंती जे ये करचंती पत्र पुष्पम फलम तयम जमे भक्त प्रवेश दे आपण जदि पत्र पुष्प जहा किछि आपण को कृष्ण को ऑफरिंग करचंती सेडा आपनकर पवित्र हो जाउछ पवित्र हो सारे सेडा आपण ग्रहण करि परिबे. And then this Chaitanya Mahaprabhu, Lord Krishna descends in this world, in this age. The age in which we are living now is called as Kali Yuga. In this Kali Yuga, every Yuga has a Yuga avatar. So the Yuga avatar for this age is Lord Chaitanya. And what is Yuga Dharma for this age? Chanting of Hare Krishna. So Yuga avatar always comes and teaches Yuga Dharma. Like you see in the picture here, he is dancing with Nityananda Prabhu, Advaitacharya Prabhu, Gadadhar and Srivas. They all went in every street and danced all over India. They सेगले वर्तमान चैतन्य महाप्रभु रे कहउचंती सब जे आपनकर ये अछि सब जुग अछि कली जे हमर सत्य द्वापर त्रेतया सत्य त्रेतया द्वापर एंड कली सब जुग रे आपनकर ये अछि ये अवतार अछंती से जुग धर्म अछि और जुग धर्म अवतार अछि तार अवतार कोन करे जुग धर्म को पालन करे चैतन्य महाप्रभु आसचंती चैतन्य महाप्रभु कली जुगर जुग अवतार और तांकर ये धर्म कौन होची ये तांकर जुग अवतार धर्म कौन होची जे आपनकर जप करिया आपण से चैतन्य महाप्रभु से जो फोटोटा देखा आइची फोटोटा लेखा आइची जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद प्रभु अछंती अदिताचार्य अछंती और शिवास अछंती शिवास आदि गौर भक्त गदाधर पंडित अछंती सब आपनकर अछंती पंचतत्व अछंती सेठी propagated the chanting of the holy name 500 years ago. And the same moment he predicted that very soon this chanting and dancing which I am doing will be spreaded all over the world, and now it has happened now. चैतन्य महाप्रभु भी कहिथिले जेतले से पृथ्वी रे धरापृष्ठ रे थिले से समय से कहिथिले जे देखो ये जो चैंटिंग ऑफ द होली नेम जो आपण जप करचंती हरे कृष्ण हरे राम करचंती सेटा सब बहुत शीघ्र ए पृथ्वी रे चारि आडे ही ये हे जीवो व्यापी जीवो बहुत व्यापक मात्रा रे हे जीवो. हरे कृष्ण सुंदरम प्रभु आज एति के करबा नेक्स्ट क्लास काली रहइबो हला.